Siamo qui, io e chel marmiton ed mi marì Sandron. Grazie, grazie a tutti quanti. Veramente, serata magnifica. Sì, sì. Avete mangiato tutti? Chi ha mangiato la pizza e chi ha mangiato niente anche. Comunque grazie. Grazie anche al sindaco Pippo, chel marmiton quei col capel. Aspettate un attimo, ascolta, gh'è dla cicles qua sot, che me son za diverso. Ci han messo dell'Attac. Allora, sta per cominciare il momento che tutti aspettano. Per cortesia, un attimo. Un attimo di silenzio perché sta per cominciare il momento clou. La banda mi faccia attenti e poi Sandron Spaviron comincerà a dire quello che deve dire. A voi saluter, par riputazion, dut vueter, che al mi tradizion, anche in st'an a vi vlo rispeter, se no in piazza, sa si vgnù fer? Al dé d marchè l'è al martedé, e alora vut veder che a sté tut lé, ridand sot i bafi e sarcand ed capir indove mi lasset i andrà a finir? Pinsé ben inveci a tuti al cassè che ognon d vueter l'à cumbinè. Al mi stament l'è un quel impurtant, e anche se a goder in srà 'n bris in tant, ves che dla roba a è no poca da bon, l'è stè cumpartida con giosta rason. Scusa, ti semper mi marì, eh? Scusate. Un per che quaidun a sia fat seri, andend via cla faza da cimiteri. In fin di cont, se a srì furtunè, a v toca un bel pez dla mi ereditè, da esibir in tanti ucasion, come arcord ed re Sandron. Mo adès al n'è gnanc al voster mument, perché l'è ora, la mi bela zent, d'ander a veder, propri da teis, al nuvitè dal noster paes. Ciapa. No, no. Clicca, clicca. Al prim quel degn d'atenzion l'è chla fata costruzion, tirè so par la circustanza ad risolver un mel ed panza, o cambier l'acqua a Lucon, tut tranquil, con discrezion. A vi bela capì cus l'è l'argument, l'è al Cisulen, che in tal monument è stè costruè in chla scantunè, atesa la machina di certifichè. Oh, un bel quel da bon necesseri, perché gimò, in cul urineri al n'usa più gnanc priputen, vliv mo chi al droven i marcantin? Par fer più muderna ste inuvazion, quand ed buschir on l'à l'ucasion, par vrir la porta e l'è quela truè, al drova na tessera magnetizè. Se quest l'è progress, a sen tut d'acord, eter che i cesso che me a m'arcord, propri in faza a la ca d Nunziaden, è averta a tut i mi Sampieren. Mo sempre avanti a ven da guarder, e se fora ed ca at gnes da cagher, senza la tessera ed qui di tindon, t'at la farè zo pri bragon. Al mi Sampir a son afezionè, e l'è con argoi che ste nuvitè a voi arcurder par l'ucasion. Che bela la vi chla porta in stazion, asfalteda ed nov, coi suparden, e i marciapì con dou fil d'albaren, e i sistem pra 'l rosc, tut ben sistemè, e al sou panchen par scidra tur fiè. L'on per na strè quesi da cartulena, gnanca a l'ester i àn dla roba csè fena. Propri un bel cuel, gnint da dir. A iè solo un fat ch'avrè pò capir. I bi lampion che ien stè piantè, vani pò ben o andreni prilè? Perchè s'an sbali, tot cui dal Vialon i guerdna a la bassa, cum l'è tradizion. Mo cui nuv, par geometra o inzgnir, i sarèn d'arviser a tant candlir. Lassèn perder tot ste misteri. Al cuel l'è stè fat ben sol seri, cumpres la festa par l'inaugurazion. A son propri cuntent, parola d' Ciandron. Sol un cuel a m'è gnò da pinser, menter Pralviel era drì passeger. A chla povra piazza ed banda la vì, el gnanca ora ed metersi drì? Avev dat la cola quela, eh. A ieren un per, a scord l'an passè. Zitto! Propri al mument ch'a taca l'estè, e un sabet ed sira un gran muviment a iera int l'aria, e tanta zent l'andeva vers piazza con alegrì. Alora pinsè, a voi tgnir idrì. Sot a l'arloi una gran confusion, invet al pelc dal grandi ocasion. Po musica, vers, puten ch'a baleva, e su quant ruglet ed zent ch'la vindeva dla roba da bever e anc da magner. Mo cuss'el donca tot ste puler? Ben a l'impruvis, ant ved ariver da vers l'incrous, dua iel furner, di car pen ed lus. Mo eni cui d' Cranvel? Ben sa vadè, at volta al sarvel? Me sul mument a iò avò quesi pora. Mo ste nuvitè, d'indù seltla fora? La spiegazion l'è una festa d'estè, par l'ocasion vintè mascherè. E vest l'afluenza di mi sampiren, cui dal frazion e di cmon avzen, al cuel l'è riusè propri da bon. Mo sol un cuel av dis Re Sandron. Di Cranvel a i n'è on a Sampir in Casel. E se a parmitè, l'è tot n'eter cuel. Bravo! Bravo, bravo, Sandrone. Bravo, Sandrone, l'è brev, ma so. A proposit ed fest. Al basarev. Prem ed Nadel, aviv vest a Sampir che fat cuel? Chi sunadur da par loro in compless, che con un fred da sler al nes, i s'eren mess in quel scantunè, e sot ai pordec i piò fortunè. Par suner la pianola, al mandulen, al clarinet o l'urganen. Che atmosfera pral nostri vì, che bela truè, che alegrì. E s'al n'era brisa par chel grop ed sgraziè, che come al Prasol i vin indruè, al cuel l'era gnò a la perfezion. Mo gimò vueter, no i a brisa rason? Ste mamaloc, ch'i seren sempri in manc, i s'eren piazè propri cuè d' fianc, dnanz a Ceresi, cuel dla Pcarì, e se a un zert pont i ni cazen vì, coi su autoparlant, gnò a tot bus, dal de dopo i aren vest la lus. Comunque a tot cui ch'a fat ste sacrifezi, vest la stason, con gran sacrifezi, bisogna dir grazie e sol sperer ch'i sien anc de piò st'an a suner. Perchè a tèis al fest l'è una tradizion ch'la pies sicur a Sampir e a Sandron. Bravo! Bravo, babbo, bravo. Bravo, babbo. Il babbo è bravissimo. Se avevi mess da cicles, che è sempre molto muovo. La nuvitè che adess av voi dir, La m'à fat propri ster in pensir. L'era un po' d' temp che l'an passè, in primavera, più vers l'estè, tuti al sir, a l'ora d' sner, a l'impruvis as miteva a truner. Quest l'è normel con la brota stagion, mo al capiteva senza gnanca un nuvlon. Va pur a la fnestra, e dnans e drì, mo induè eni donca sti temporì? Po un bel dì, st'è fata quistion l'à truè la so spiegazion. I ciuc ch'a sinteva, spess e vluntira, i era infat dal grop dla bandira, chi s'aleneven pra n' sbaglier e dnans al public ben figurer. Che bel spetacol, i sbandieradur, con al bandir i custom e i tambur, e i sampiren che serquì i san, i àn fat propri na gran batrì d' man. Andè pur avanti, dvintè i miur, e me av dig, con tut i unur, brev ragazzì, cumprèis chel bistion ch'al porta al stendert con atenzion. E al servisa, par chi sa la storia, a Carlon Nunni, ed bona memoria. Vaghi anca avanti, o siv bela stof, perchè quaichedun l'un perd bela mof. E la l'aria dla sira ò un poc scagazza, stè ben tranquil e guardem int la fazza. Ch'a son un galantomen, i al san a San Pir, e vest che al mument al tornen a dir. Chi in coscienza l'è a post e sicur, al n'à d'avair pora ed bruti figur. Al cuntreri ed quii chi àn fat dal caplè e ondi mi lasset, i sen propri sarchè. Mo vest ch'a si lè, curius e impazient, a toi a man l'incartament, par der letura dal mi volontè, che fen ed co al saran rispetè. Purtemo pazenzia, ch'anden a guarder al prem furtunè ch'a i ò vlò numiner. Itan las al mi bel arloi a chel personagg che con argoi ona l'in fa e sent l'in pensa, e brisa sol primpir la dispensa. Sto l'è semper distent int al ftir, e la so ativitè la srè al rasunir. Mo al trova al temp par me leter quì, pruè s'a si bon ed gnir idrì. Lo che di stroz al fa alevament, col so camion, dopo un mument, al s'inveia svelt, par ander a finir dentr al bar ed laver i bichir. Al i à po a man su quanti fol, e quand an vol brisa senter gnol, int al so capanon al svard du per, e anc là sicur a i è quel da fer. Mo n'eni brisa trup tot sti lavurir, e ste umaren riesla a durmir? Chissà che problema coi apuntament, perchè ad esser precis lo l'è cunvent. Mo me ch'al cgnos a i voi der na man. Posset ben 10 minut, pover cristian, e par esser sicur dal temp dla farmè, guerda int l'arloi che s'andron a lassè. Bev, Sandron. A i ò vo me e to fiol, sgurghè quel. Moscatello, Alberto, porta pur su. Ah, oi. È brodo di fagioli, vin, vin. Ste bel lasset, me a l'ò pinsè, par chel paesan che la mia ereditè, propri al Bacio la i è andè a cascher, e po un dirì s'a m'avess da sbaglier. Precis come un arloi, st bel marafon, tal ved ariver in ogni ocasion. Indua i è dla magnassa, mo al sia cer, senza ch'a-i sia un baioc da pagher. Lò in prema fila as piazza cunvent e al met in ovra ganascia e dent. Manzand zò in cossa, con l'aiut d'un po' d' vent, tot ross int la fassa, st bel ninen. Non lascia stare la mamma. Oè. Int l'ander a gomet l'è un professionesta, e anca lò, come tot i artesta, al à la so breva specializazion propri al mument dal cranvel ed Sandron. Què al dà la mola al so repertori, gnuc fret, panen, ven e liquori. Curand fen al reschi a trer po vi, l'impurtant, al dis, ch'am pega coi mi. Quand a-i è da pagher, t'an ghi brisa sicur, mo se t' vus smeter ed fer broti figur, taca a druer chi su quant sulden che t' pu truer int al mi catuen. Bravo, brevi, brevi. Purté da bever. Brisa, Sandron. Sgur che quel, dim te. It am lass al mi mas dal cef, ai du svei ch'i en stè poc bref, chla bela not che da gran amigon, che po nustran a-i n'è sol on, i an decis ch'l'era ora d' brinder int la cantena dla muier dal più nobel ed sti du artesta, che indua i era Mineo la fa la baresta. Lassend vensì dal tunisen, i an parchegè in mez al stradlen, du i avevn al stal Saveir e Bordoni, e che adess la s' ciama via Marconi. Mo par la furia, i spurtii i an lassè dal machinot tot spalanchè. Achsè un ragassel gneva ca da gusser, l'à ben pinsè d'ander a ciamer la forza publica par dernucè, e invezi di leder, cus'ani truè? Al noster nobel e l'amic scur in fassa, ch'i fevn a mez d'una gran balassa. Alora sti du, achsè poc prevident, a dagn aiut par st'inconvenient. Se a vlin bariegher, srè porta e purton col mas dal cef ch'av lassa Sandron. E dove andè lì? Non sei un amico. Amico, stai giù, amico. Babbo, poi quando vai a finire con lo Ma quel, che va sempre, quel va sempre, che? Ma se aveva viv mes quella. It am lass al pansen ptunè. Oh, benissimo. A chel Sciampiren, ch'l'è specializè in cl'ert achsè nobel, ch'la richied custanza par fer in manira d'impir la panza. Ed panza al n'à na bela partida, e la so fassa l'an per brisa patida. Mo tot al piò la granda sudor, perchè al nostr omen a tot i aglior, se t' pass l'è ateis, tal ved impgnè con la gradela che ormai l'à frustè. Me avress saveir chi à det a stu què che la cheren ai ferri dò volt al dé la faga achsè ben come un medicament, mo l'à rason lò, ste acident. Perchè toti i dì dal calenderi, a l'ora d' magner, tant par ciaperi, l'impia al fuc con sciù quant lignin, e po via sciusissa, panseta e urganin. L'unic problema che finora i è stè, l'è al cundomini un po' fumichè. Mo quest pral capo al n'è brisa impurtant, e vist che la roba al la cus coi guant, par fer più figura in tal grandi ucasion, ai vol al pansin, ch'ai lassa sciandron. Bianco. Oh, dè da bever la banda. Dai. Va bene, è chela bionda lì, è chela bionda lì. Chi t'am lass la curesa d' videl a clo che da quand è sciussess al cuel, sce t' pest ai dì d'imbastir na magnè, fin la scios d'ora e t' ved incassè. Ui, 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 ui. Sciaral mai fat ste pover diavlas, sunadora d' bas, fin da ragaz? Bestia, maron. Na machina nova l'à decisa d' spianer, e con qui dal compless e la bela muier, l'è andè in Riviera par l'ucasion, a magner du pscin e bevre d' calbon. Calmi. E là sgangega con tanti purtè, butiglia totonda e gran cantè. Mo in tal gnir a cà, apena partì, ch'al professor, ch'al lesi spartì, forse un po' loster pri festegiamint, l'à sbiasciughè quel stra i dint. E dopo un atom, ste bel ninin l'à argatè propri contra al finistrin. Gnò semper srè pral condizionador, mo adess a Drans as sint anc l'udor. E dal rest ch'ogni tant as ved salter fora, e alora bisteca, Avanti! Ti senza aver pora, al mestre d' musica dà ben do svintlè, con la curesa che sciandron t'à lascè. Avanti. Mezzo caffè. Abbassa la guardia. Alice, seduta. Chi era quella bionda lì? Alice, seduta. Quella bionda lì. I t'am lass i mi ucel a chela volp d'un ragassel che d' sicur, con bona intenzion, l'à vlò fer l'imitazion ed chel mstir che da tant ann al fa sciò pede senza dann. Ste zuvnot ed bel avgnir, tot ciapè dai lavurir, un bel dì, sciflant feliz, al s'inveia sciò la tis. E con fadiga al taca a rusler un balon par fer el salter in mez a l'era ed ste proprietè che da la Provimi l'è a una sciuptè. Mo pr'una svesta dla nostra tanaia, saviv dulè andè al balon ed paia? Precis incò a chela bistia sfighè, che l'è sciota da un poc la sera farmè. Sciocmele bota, l'arà det l'animel, propri na paca d'ander al massel. Alora ste zoven ed gran volontè, mo priv d'esperienza pran fer ste caplè, scambiand una vaca pr'un bros o un caron, i van propri ben i ucel ed sciandron. Già cambià la moquette. Beh, no, cambiar moquette quei. Quei se taca in coso. It am las la zaneta dla festa. Benissimo. Al pover baresta, che l'à pers la testa, che al dop mesdì a tèisa Nadel, par n inconvenient sensazionel. L'era una dmenga ch'i suneven in piassa, e forse pral fred che al taieva la fassa, in tal lochel che l'à al cinema a Sven, a s'era ardot ed zent un casen. Fam un cafè con la correzion, un tè buient, a voi Nangion. In mez a ste vergne a sent a svarsler: Ciamè al baresta, che al vegn a guarder cum i àn ardot il successo in parlè, a per che una bomba la sia s-ciupè. A senter i urel ed ste dunela, a riva al gestor, quel dla cavzela. Al vera la porta con determinazion e a momenti ai vin un s-ciupon. Perchè al sarvessi ed ste sita che se fen, l'era in mardè fen sovra e par den. Va te a ciaperel la tor dla caghè, mo pr'esser sicur al vrè bastunè, par der al baresta sudisfazion con la zaneta ch'ai lassa Sandron. Bravo papà, bravo. Vai! Scolta, ferm. Adess l'è al mument ed pruer a capir che la fassenda che quea a San Pir propri un problema la per dvintè, e tot i Nadel l'è d'atualitè. Aviv vist instan la piassa dl'Arloi, con quatr al barut e su quanc cagapoi, e na grossa partida ed fantasì, i nustr adub i en stè mess in pì. Pral tradizion a so ch'a m'impei, mo un alber normel n'erel bramei, e tot sti studi fa sti maruner? S'a vlì bel ambient, andè ben a saper. Forse ste quel al per poc impurtant, mo adè chi eter in san mei ignurant, e fen qui dla barcheta, in ste ocasion, i àn tirè so un gran albaron. Ai ò sinto dir che ste beli pinsè un moc ed piant i aren po salvè. Mo l'è a la radis ch'a ven d'ander, e alora vueter, sol bon predicher, fè un bus in piassa, in mez al ciment, par metri un abeit a tip permanent. E pri ch'al in tal man am voi senter rason, druè mo i guant ch'av lassa Sandron. E viva la banda di Anzola dell'Emilia. A chi possia der la camisa a righen? L'è lì. Perchè i n'è dimondi di Sampiren ch'i staren ben con ste vtiment. Mo induè el clo da fer cuntent? Po un dop mesdì, dopo giner, a va come al solit a tur un amer in chel bar famos dla nostra piassa, quel ch'l'à l'arloi quesi in fassa, e a l'impruvisa i ò vo un'ispirazion, mo tal l'è ve al noster sgubon. Perchè in che manira s' prel ciamer ste bel ragaz che pral suder propri sicur al ne brisa purtè, e fer du cafè o der vi un zlè, Par l'ocl e al fiol, a tchià la gestion, l'è ben più fadiga che druer al picon. Sciocc mele ch' flema, ch' l'asta baresta, mo con la granè al per un artesta, perchè cun d' fè lat e d' guarder vi, sobet la riva e a c' passa strai pi. Fagandet capir che da gran ch' l'è impgnè, la so pataia e d' sudor l'à inmuiè. E me a ni cred brisa, mo par cumpassion, a ghin lasso na neta parola d' Sandron. Dai da bever. Mi sembra melasso. Chi? È moscatello. Dal Rosca al portev queo. Sandrone, è moscato. Tutti gli avanzi di magazzino li porti qua? Beh, Toio. Ma noi beviamo anche l'olio bruciato. Itam las! La mi breta col fioc! Ecco, me. A cal biascia not, la mulè al gnoc. E al se ardot, par pseir scaper, a fer stemegia, ch'a voi cunter. Sto ai su temp l'à ben sgagliassè, e strabever, magner e una quaic muntè, l'era sota fin vers matena, oh, mo semper con roba fena. Po come tut, l'à tult muier, e l'à finì acsì a sfrumbler. Mo al fa fadiga a ster propri bon, e al dis a son dvintè un cuparton, da tgnir scorta dal gran ch' l'è frost, e alora adess, par arnuer al gost, e ster fora la sira e bever un bichir, con la scusa d' purter al cagnin a buschir, al cor dal so amic ch' l'è un pezz d' pan, ligand da un palon al so pover can. Mo chissà che fred a ster là so dret, menter te al cheld e t' bev di scalfet. E alora par lo bisogna fer quel, sta l'aves da scurder a taca cal pel. Metegh incò, perchè an ciap un mamon, la breta d' lena ch'a t' lassa Sandron. Itam las, i mi scarpon, a chi du gran furbon, che pri viaz e al gran magnè, lasset brescla i en semper stè. Mo al dì d'incù, par mantgnir sti vezzi, bisogna fer di gran sacrifezi. E alora di du, quel bon dle Vigher, l'à det con cleter a viè a spasser. E tur la curira e d' qui ch' vend di tegam, acsì oltretot a scaven anc la fam. Spindand ed Giuan sol na cantè, capei du sozi cu si an strulghè, e i an mess in ovra ste teorii, perchè toti al fest lor i en vi, in gir par l'Italia come sgnuren, e i n'an mai cumprè gnanc un pgnaten. Mo qui ch'a organiza ste beli trasfert, i ucc un bel dì i an propri avert. E sti bi plumon i en stè avisè, s'an cumprè quel, a gnarì po scarghè. Mo druè ben dl'osta i mi Sampieren, e par meter rimedi a ste brota fen, si v' lassen a pi qui dal curiron, druè i scarpon ch'a v' lassa Sandron. Itam las, la cravata fiurè, a cal Sampieren, ch' l'è semper stè, pri gussadur un riferiment, perchè da zoven, lo mai cuntent, l'andeva in gir A vedr smurser i calur che spess i s' van a impier, stralgam dal don anch sci en maridè. E l'oc d'insendi l'à semper dumè, con competenza e gran baldanza, tot in spalè e senza la panza. Mo anch eter fugh, cui veira da bon, al cumbateva con curagg da leon. E se quel al bruseva, a sinteva dir: "Curì in furia a ciamer i pumpir." E dopo un second ta i vdeva river, con al noster zagon intent a guider a tota maneta al solit camion, soc me ragaz, mo s' l'era sburon. Però pinseri quant temp è passè, mo anch se adess che non l'è dvintè, l'è sempre in forma, e quand al va in gir con la motocicleta per al stret San Pir, se na quaic spuslota al vol anche incanter, la mi bela cravata al pol propri druer. Dai da bever al babbo, dai. Sì che dal melas. It am lass la mi maia coi bton a chel branc ed chi cuaion che int la zona ed Rubissan i eren spess col badel in man, dri a scaver tot quant cunvent. Ben sa fani, di fundament, geva on ch'l'andeva al marchè, o forse al metano, ani truè. E invece i eren sol chi ragassì con la passion dl'archeologia, che con na fadiga da birichen int al bus i sarcheven prede par dent, e a forza d' deri quel i an catè, ch'l'era le sota da l'antichitè. Mo in bona fèid i an fat un eror, andand a ciamer da Bulogna un dutor, pratec dal quel che visitè l'avurir, al gè: ste roba a la psian suplir. E a senter achsè, a sec e pagan, a i è caschè i us veidi in man. Alora inveci ed druer al vanghet, l'era mei s'andevi a fer dal pugnet. Mo pral sudor, li ven ste ocasion, cambiev pur la maia con quela d' Sandron. No, ma sai che so? It am lass al mi breghet fustagn a chel Sampiren che prede filagn al cgnos da bon pral so lavurir, mo che da un pez l'è andè in bastir vers Sant'Albert, int na lutizazion, una vela clumper un bel casarmon. Al temp al passa, mo quei lavurir ed ste mausoleo i en anc da finir. Po un dé un amic m'à spieghè finalment, al n'è brisa che i sia mancanza d' ciment o un problema che riguerda l'economia. Mo al quel al capita perché lì la muier ed sto che fa baler la zent, la n' decide d' precis mai in acident. Come per esempi chel mocc ed pardon, la i à vlò sceglier tot on pront. Par forza al ritert al s'è fat achsè seri. Capet ste storia, dul'era al misteri? Quel che capess l'à poca impurtanza, mo vest che in catò a cmanda la Franza, se col biciclot ed vuagnir in piassa par crivr i gambet e scialveret la fassa, vest che al to breg al gh'à la sdora, metet mo al mi, che ormai l'è bela ora. It am lass al fassulet ed Batesta, al club ed sciadur professionesta, che l'an passè par fer i sburon, i scen zughè l'esn e i maron. Int n'aventura in mez al muntan, degna sol ed sti barbasagn. In comitiva ieren dri ander, là so la neiv cuntent a sier. E a un sert pont ed ste brot dì, on al dis: Sin viagn a part lì? Ragazzì, atenti, d'am fer na cassè. Vdiv brisa la pesta? I l'an bela srè, l'à spundì quel con la testa sul spal. Semo nueter, a sin sbaten al bal. E via ed vulè, coi assen e i scufiut, mo a mez dal traget, na patoglia ed guardiut al gh'à intimè l'alt con autoritè: Caro i mi sgnori, a vi scunfinè, e par ander a l'alberg, int la vostra nazion, ai vol dagl aur e un qualch milion. Par la multa e al pulmin da pagher, a se prueter, ch'a sian dri a sigher, par al vostri legrom, che sicur i è in salè, druè al fassulet che Sandron v'à lassè. Eh? E gh'è anca Buciarelli in mezzo. La nostra destra, la nostra. Secondo a me. It am lass la mi giaca ed puplin, aclò ch'al ne brisa né San Piren. Mo vest che tant temp è bela passè, quesi on di nuster al perd vintè. L'è un susamel, cum possia dir, un po' difessel da psèir gestir, sempre incassè, con ste grugnon, ch'a per quesi clava magnè un leon. Par toti qui l'à da bruntler, e at fa gnir voia ed manderl a cagher. Sto semper roved come na gratusa. Indutinè, èla chessè ch'a usa, par ster con chi eter in societè? Come un merel, fa ben da o sciflè, e pensa tranquil al to vecj lavurir, ch'l'era po quel ed ster a servir i client dal cral d'una nostra frazion, avansè temp fa a curt ed gestion. I pagn dal baresta, tirgn un po' strec, brisa sigher come t'foss un mindec, mo dventa ben un po' più mulsen, con quid macaredel e coi sampiren. Grazie a la giaca, che par ste quistion, proti ed bruntira at lassa Sandron. Almeno. Vuoi un goccio di melasso? Dai. Oh, tromba, dacci ancora intanto che beviamo. Ho le mutande straculo. Ma tromba ancora. Dai. Me con ste lasse. Va bene. A voi der una man. Propri ed cor a su quant paesan chi stan ateis al bel quartir di musicesta, cum i disn a San Pir. L'è tran un papir, i an arsvost i sgraziè, e in veta ste foi a i gneva spieghè che l'instalazion ed chel pel impunent l'an feva gnanc un inconvenient. Mo per esser in regola con ste quistion, ai vleva l cunsens dla popolazion. Mo an giv in piazza ste bela filagna, ch'al servisa propri a un pel dla cucagna, dal radiazion la prean strumner, che a la longa i maron i farem po scher. Ai omeni che sta l'è da stè in pian, e un eter da risposta va là ignurant, l'one creschi ch'al cumporta ste quel, l'è che a smeta ed tirer l'usel. Mo par la fassenda dla compensazion a taca tirer al bumbardon. Questi a ien vous ch'al van confermè, mo intant per eviter reschi ed ciavè, crivì ben la bursa e al voster ucon con la caparela ch'av lassa Sandron. Bravo, bravo. Che bella coppia i miei genitori. It am lass i calzet ed filanca. Filanca è un materiale nobile. Filanca. Ai Sampieren e ien una branca che par meter vi chi su quant malastren, cme al brusacul o un oc pulent, spess t'ai ved ander e gnir da la butega indua iera al barbir. Una pert ed stor què ien dimondi cuntent ed druer al Jerob pri medicament. Co l'infus ed radec ch'ai ò tachè ur, l'usel ch'l'era mort al ò semper dur. Al geva un client un po bela in etè. E a me col urtig al muroi me passè, la rispundeva chla sposa con chal culon. Mo ai n'è di eter che vest ch'i fan bon, i stan col dusag forsi trop abundant, col reschi ed cagheres po int i mudand. Cum i m'han det, s'l'è la veritè, che bela più adon a sia capitè. Me a son d'acord con ste terapie, a bev al suc d'lu par l'anemie. Mo a tot qui che con golositè pesalet e Spagna i han bela biassè, si s'l'avessen da fer zo pri sgarlaton, Sandron par cambieres ag lassi chal ston. Bravo, bravo Sandrone. Generoso, generoso. It am lass i mudand fat ed cuton, a chla sposa ch'l'è stè un gran bel figon. Sut che figa. E che anca adess, in etè da calur, la cor a stricher un usel ben dur. Sti què totalment. Scusate. Che int al luneri, a la matina prasten, sempre a clureri, sempre. Cumpagna al treno ch'la riva in stazion, la tul so in furia al so biciclon. E la va a Sant'Albert, a la longa ed Clavì, ch'i han fat l'ed banda dal cavalcavì. Ste strè ch'la pareva brisa da fer, la serov invezi par chi vol guser. Perché a tèis al fos ed ved parchegè chla vtura tedesca, coi vidr a panè. Indua i è saltè so al noster Pipon, par der a la gnoca un po' d' sudisfazion. Po puntuel, cuma vol al so mstir, finì al servizi, la torna a San Pier. Al dobi ch'ai ò, l'è se par ste fermè, l'abunament li l'ava sbusè, cum l'è viè da fer tot i dé, a sto ch'al n'è brisa, sicur so maré. Mo vest che al braghet al ghicheva da bon par criver sciai lasc i mutand ed Sciandron. Sodi. Itam lasc. Sodi. Al mi arblon, pen ed grop e dur da bon, ec la sposa che 50 ann indrì a jeren, se n' sbali, intal 93, coi su cusciaron sciòla passer, al sfessa chi omen la feva giter. Alora i fo 'l dubi se ste pepa buienta la sarchess quel o la foss cuntenta. Ed quel che 'd solit regolarment in ogni ca a passa al cunvent. Mo l'esibizion lì là cuntinuè e i su stan len anc de più la scurtè. E se in bicicletta t' la ved fer un gir, al culor dal braghet tot it sang dir. E questa n' se gninta, anzi al fa bon veder che la dà un po' d'aria al figon. Mo al quel grev ch'i m'à un po' cuntè, l'è che second a seren arivè. Perchè ste manzola la rev preferè on che sicur al ne brisa né què. Che brot spet te se fat la misdora, mo se 'd pintiret a vess da gnir l'ora, e con quel ed nustran t'at vless consoler, un eter arblon at voi propri lasser. Avanzè quea cusì. E da bever a mi marè. Itam lasc i mi suspir, e col magon me al voi dir, ai Sampiren e a qui dal frazion, ch'i gh'àn tult ed mez con l'aluvion. Mo ragazì, che razza 'd casen, al dé 'd Gember, chei du stradlen, e quesi toti, ch'al è tristrè, da un moc d'acqua al jeren bluchè. Furtona ch'avèn i nuster pumpir, che inanz e indrì i andevn in gir a vuder dal canten e der un aiut, senza spremi sti brev zuvnut. Mo i prem sicur strai sfurtunè i en qui dal Puset, avansè isolè, con la campagna che a ben guarder la s'arviseva di mondi al mer. Che fata storia, che fata quistion, ben mo a San Pir avìn l'aluvion, epur la mi zent l'è la veritè, anca a nueter a se capitè. Na basa 'd queli che par television spess a guardèn con di mondi atenzion. E alora tot qui che à vo da patir, me propri ed cor ai lassi suspir. Bravo! Me ai ò finè con la mi ereditè. Siv stè cuntent, n'aviv vo sè? A sper propri ed se, perchè in manira quel ch'aveva a v'l'ò det vluntira. Forsi a dirì ch'a son brisa un largon, mo a cred d'avair det la dimustrazion che anc con poc, mo druè puliden, as fa feliz più d'un Sampiren. Alora a ste pont al voster Sandron, par la salvaguerdia dal tradizion e par rispet dal boni manir, un bel grazie al vol propri dir. Ai paesan ch'i en in piazza stasira e a tot qui che sempre vluntira, con gran sacrifezi, a la not e al dé, i àn mess in pì un cranvel acsé. Degn sicur di miur Sampiren, e anc stavolta i gh'àn ciapè impen. la fameja che l'à avert la sfilè, e anche inst'an, cum l'è semper stè, sol pra l ven, andè vuas ucon, la m'è custeda na ciopa d milion. Ai prepotent ed Rubissan, ch'i sen frustè tot quant al man, a forsa d palper al tèt al figon, ch'a era drì a chel brot dragon. Ai Meclido, che bosc i àn purtè, col capel agl Itali ben culurè, e chi du nigher, coi su paniron, pen culom e tant sucatlon. A qui dla Rapida, col so Aladino, precis, precis a clo d Pechino. E cla lumira, che con na sfarghè, la t fa veir quel t'en sugnè. A qui d Gavasè, con bosc anca lor, con Dante pardrì, che al senator, al mola vluntira di gran scupasson, in mez ai coriandoli, caramel e balon. Ai sparguiè, con quel ch'manda i venti, brisa scurès, mo stè ben atenti. Con dnans al mutor, ch'al brot fasson, e tot chi grogn ch'arvisa un nuvlon. È freddo, eh? A qui d San Bandet, finalment a San Pir, con quel che al biond è riuscì a parturir, e cioè al Geni, amic da Laden, dopi ch'me bosci primì sanpiren. Ai sbandè, che dimondi d vluntira i s'àn fat veder cla bela fiurira, con chi fiur ed gran qualitè, mo i pescialet, vi si v'arcurdè? Ai ragazzù dl'uratori, che mat come sdas, i àn mess in carossa propri un diavlass, complet ed coren, che sicur a San Pir achsè grandi in s'en mai vest in gir. Al pasle d San Pir, ch'i s'en presentè con un quel nov pral nostri sfilè, tuland a nulegg un bel curiron, pen ed zent culor dal carbon. Ai Bassurlon, che pri sanpiren l'à fat rì col so bel ninen, con alegrì in gir i àn purtè. Mo al tambur, tice, l'et mai sunè? A qui dla Lice, che par ciaperi da saltimbanc i àn fat i ftieri, mitand in mostra pral nostri vì una gran mocia ed simpatì. A cla bela squedra di Sandrunsen, anca lor finalment col so caradlen, par dimustrer a la zent ed San Pir che al Cranvel sicur l'à un avgnir. Ai Biascianot, che st'an i è in tournée, con n'ambulanza un po' camufè, e invezi dal flebo o di pastiglin, i àn dè a tot sol dal bon ven. A qui dal tennis, che tot in sgramiè, i s'àn propri fat un improvisè, con chel parol che sti tanai i droven ed solet a fer al furmai. A l'Artelli, semper più originel, ch'l'à purtè in st'an al mi Cranvel la machina ch'prela, mo l'inuvazion la i à procurè un gran mel al sucon. Ai mess insem nuf par tot quant, che anch se sicur i n'en brisa in tant, al famos Asterix a tot i an mustrè, atacà al so car propri ben piturè. Brava! Al car ed Bacco e a la pastisserì, che in sfilè a i ò semper par drì, con la so squedra ed sabasquai, ch'i magnen, i beven e i fan i zavai. A tot quii che par l'ocasion d'incò s'ai metten a disposizion par ste baraca ciameda Cranvel, e sempri riessen a impir al budel. A tota la zent ch'a vin a San Pir, mo un grazie speziel adess a voi dir, a quii dla fabrica dal caramel, ch'a ven ed là dal passagg a livel, che ed roba i an mess un camiunzen par al bal in piazza ch'i an fat i puten. Evviva! Di ultom salut, adess l'è al mument, e me ed partir a son poc cuntent, perchè al viaz ch'a un toc ed fer lu m'porta dret in veta a un braser. L'è la mi fen, a l'ò semper savò, mo s'a pens al ven ch'a i en de bvò, ai car, al mascher e al melarisè, co la mi zent a s'è propri avansè. A ved la mossa tra i sunadur, siv bela pronti? Alora andem pur. Vin què, Pulonia, che 't voi stricher. Dam un bason e brisa sigher. Mo arcordet ed dir ai mi sampiren ch'a turnarò, cum l'è mi desten. Quand a sti pert as sintrà dir: viva Sandron, viva San Pir! Sandron! Sandron Spaviron! Evviva! I drap e fora i tapin, citadin, fè bel pulì, sai avansà, al re Sandron, re dal sport e dal ben bon, e dal ben bon, e dal ben bon, e dal ben bon. Fem ben quel ch'a sem, fem ben quel ch'a sem, se purarì la lustarì, a di vol malincunì, se purarì malincunì, la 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 la. Evviva! Viva! Viva, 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 viva! La, la, li, la, la. Viviana! La, la, li, la, la. Vieni a cantare, bravo! Evviva Sandron! Viviana! Vieni a cantare! Sandron! Evviva! Fora i drap e fora i tapin, citadin, fè ben pulì, sai avansà, al re Sandron, re dal sport e dal ben bon, e dal ben bon, e dal ben bon, e dal ben bon, e dal ben bon. Fem ben quel ch'a sem, fem ben quel ch'a sem, se purarì.